Bayung banua, bayung basura. Metung ya ini kareng kutang a pigugunaman da ngeni ring mapilang civil society organizations o CSOs king merapat a media forum ngening Miyerkules, January 10, a penimunan ning Solidarity to Oppose War, so Stop the War Coalition Philippines, Hawaii Justice and Peace, at aliwa pang aguman. Makaparikil ini king alus 39 million gallons o 40% na ning Red Hill fuel a makasadya nang midala kanu king Subic Bay. Metung yang US Navy-run underground at World War II era storage facility king Honolulu, Hawaii, ing Red Hill. Atsu kanu king 250 million gallons ning produktung petrolyu ing laman na niti. King kalkulasyun ning grupu, posibleng mabut na kanu king 2 million gallons ing meg-leak o mengaugse na kabang babiyahe iti kilub ning 80 banua. Inesplika na ning Hawaii Justice and Peace a maragul a peligru ing dela ning Red Hill king karela o kareng karelang residente king isla ning Hawaii nung nukarin ya makabili ing pasilidad. Mika-leak ning fuel king danum na ali na kanu sinabi ning US Navy. King kasalungsungan, milyun-milyun kareng pera reng taxpayer king mesabing bangsa reng magagastus para king decommissioning na ning Red Hill Military Storage Facility. At antimong kapalit na ning Red Hill, iimplementa ne ning US Navy ing distributed fueling strategy nung nukarin miparala la kareng mialiwang lugal ding karelang fuel stocks. Kayabe pin king pipagdalan da ing keng Subic Freeport. Gamitan kanu ini king karelang military operation king South China Sea. Bukud pa king peligru king kabulasan at kapaligiran, gaganakan da mu naman ing security risk. Ninung gumamit kanini, nukarin da gamitan, at aliwa pa.